Good morning. Mwadzuka banji konse kumene ndithu inuyo muli. So panopa tiye tipatsane kuma update tuone kuti makamaka kuli zotani. Dzulo ndithu kunachita moopsa pamene ndithu timayembekeza konzo kuti mwinatu nkhondoso ithaso kuyamba kachiwiri. Yayi mpaka ndithu kwacha ndithu mokuti yayi mdabwisaso kuti kodi kwacha popanda nkhondo ija. So chinachititsa nchani kuti mpaka zinthu zimenezi ndithu zichitike. Choyambirira chi USS Abraham Lincoln ndithu chinali ku Indian Ocean kumachoka mwecho kumalunjikanso cha ku Iran ka number 2. Number 3, intelligence ya Iran inauza nzoti achina Netanyahu ndithu ndachina America ndithu ali pakalikiliki pofunanso kupanganso attack dziko la Iran. So chimene chinachitika nchonena kuti Iran dzulo inapanga activate ma air defenses. We begin with breaking news coming out of Iran. Media there have reported that air defense systems have been engaging, quote, hostile targets over Tehran. There's been no official confirmation of any attacks on the city. Yes, you heard me right. My air defenses zitetezo kupanga activate kanako anthu so anamba kudaba Iran ipanga bwanji activate my air defenses. Ifeyo takhali kumva kwa Trump kuti they have no air defenses. Alibe my air defenses. They've lost their Navy, they've lost their Air Force. They have no anti-aircraft apparatus at all. They have no radar. Their leaders are gone. Zikutheka banje. You never know. Katika mwa ceasefire and sakumagona. Inu ndife timatheka kumagona kumanzathu sakugona. Amakhala ali chelu kuona zoti kuti tipanga banje. Kanthawi kamene kaka zinthu zambiri zachitika kwambiri. Zida puputa izi ndizi tele chifukwa anzathu ali pa nkhondo. So iwo ndithu anapanga activate chifukwa 1 ma Israel anayankhula kuna kuti ifetu tikungodikira signal yochokera kwa Trump kuti tibwezeretse Iran ku Stone Age settlement ngati ameneyo. So zinazo kuti Trump samari we are running out of time blah blah zambiri. So zinapeza kuti Iran inapanga activate my air defenses and uyu president wa dziko la Iran Masoud Pezeshkian ananena kuti akuluakulu komatu mwakayambaso inde kukhala mafilano kwambiri chifukwa mwajaila kwambiri maonjeza. Yeah, that's it. So nkhondo ngati ingayambeso ka number 2 ngati angayambitseso chifukwa amene akumayambisa nkhondo ndi Americans ndi ma Israel. Okay, so ngati angayambitseso ka number 2 ndizonena kuti ikhali 2 yopya. Okay, chifukwa ababa understand kunena kuti Iran yapanga expose Iran yaika yaonetsa malire amphamvu za America. You understand? Iran yapanga expose kuti limit ya America mphamvu zake zomayambira apa zomalekeza apa. Anthu amene simapanga understand za nkhondo iyi. China mwa chimene ma major developments zina zimene zaoneka zimetadziwa mu nkhondo izo. Iran yapanga expose yadziwisa dziko lapansi kuti America mphamvu zake zomayambira apa zomalekeza apa. Palibe zozoti amamenya kuwasanalisa zipalibe zimenezo. That's why amapempha kuti ayi akuthandizeni nero thandizeni inu thandizeni basi makale kuthandiza ndinu agalu kwambiri ndinu zisilu kwambiri simuthandiza ebana Macron gazo wako blah blah amakuzuza zinu ngati zimenezo zaonetsa konza titona America inayika munthu opambana pa mpando amene sakuzochi mna kuchita mu office yakungobwetuka basi tipanga choncho mango opyeza basi propaganda imene akhala kugwisa ntchito zakazo says. So nkhani imene ndi imene ilipo koma no tate ntiyang'anenso chinthu chinaso. Do you know kuti panopa zipolopolo situkamba zazira koma zipolopolo zipolopolo bazidziwa ammunitions America mu 2 days inagwisa ntchito zipolopolo za
5.6 billion US dollars zipopolo zokha zimenezo. Panopa a Trump akupempha 1.5 trillion ya nkhondo kuti ayilowetse. I mean afuna ndalama kuti ayilowetse ku nkhondo imeneyi. Zimene kazitheka we don't know. So anyway, iyo ili apa. Koma remember kuti pa 11 June sikalekale kwambiri. April, May, June tindi World Cup. FIFA World Cup kuti ku America. Zimene zizi nkhondo ikapitilira sizipanga affect FIFA pamene pali nkhani. Pamene anthu akumaganiza kuti sino zitipanga bwanji. Iran izapezeka kumene koko ku FIFA ako fight qualified. A Trump biyanga a Trump sangayibanga disqualify or khawula atana chifukwa zimenezi zimayenesedwa ndi FIFA. You understand? So izapezekako. Koma arafusa chifoti wali bephavu zili zonse. Arafusa kuti Iran izapezekako so kumene kuko. Anzanga izapezekako koma tosizabulesero IRGC chifukwa ndi bunch of criminals. Materialist IRGC. Ndasora azabulesa amino kuti basi mudzina loti ndimajani ndima journalist blah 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 blah. Babi unanga chite. Iran ingena zabange participate. Nothing from the U.S. has told them they can't come. I mean, the problem with Iran, it would be not their athletes. It would be some of the other people that would want to bring with them, some of whom have ties to the IRGC. We may not be able to let them in, but not the athletes themselves. But I don't know where that's coming from, other than speculation that Iran may decide not to come, and then Italy would fill their spot. But if they decide not to come on their own, it's because they decided not to come. What they can't bring is a bunch of IRGC terrorists into our country and pretend that they're, journalists and athletic trainers. Komano izizi ndi nthawi kodi nkhondo ifika mpaka na kumene kuku. Inepano sitikudziwa. Afuna amaliza Iran yonse. Amaliza ndi mapolea omwe wa so mathreat amene akumabwira makamaka pakati pa nthawi Israel ndi Americans pofuna kuphasulira athu dziko lonse la Iran. Mathreat amene wawa apangitsa kwanena kuti Iran nayo so remember kuti kwa anthu amene akuzitsala zinthuzi, remember mudziwe chinthu chimodzi kuti Iran ikumenya nkhondo iyi not for fun kuti tente menyene nkhondo makuti no. Iran ikungofuna ufulu wake basi and ikungofuna kuti isaonongedwe. Imene fighting for survival. You understand? That's why manyuza akamалengeza akamane kuti retaliatory strikes akamane kuti ma strike obwezera fa Iran kumango obwezera. Pali defense ndi pali offense. Awa ni ma aggressors. I mean, ma Americans and ma Israel. I'm actually my aggressors. You understand? So, kama sikoma ma offense. Akupanga offense. Iran ikumakhauri ikupanga defense. Ikumangozileteza. So ngalengezero kumazibanga makuti. Zifanana tuone kuti zikhala banja apa makuti. So awa wena kuti nkhondo iyi ayimalizitse kama ayisiye before FIFA. Koma pakupezeka mixed reactions. Chifukwa awa akufuna kuti ayimalize Iran. Ajo civilization yonse. Many threat ya Trump kuti samamva amenaja amamva kungwapanga wipe out wose. Anthu mawa amene amafunsa kuti mufanga kusichira nuclear. Trump akuti singagwisa chiro nuclear. Nuclear. Sir, would you use a nuclear weapon against Iran? You posted on Truth Social a few weeks ago. We don't need it. Why do I need it? Why would a stupid question like that be asked? Why would I use a nuclear weapon when we've totally, in a very conventional way, decimated them without it? No, I wouldn't use it. A nuclear weapon should never be allowed to be used by anybody. You see? So Iran
pali threat ina imene agwiritsa ntchito ana kuti akuluka inutu mukafuna kupanga mukafika poti pobowa zenizeni pa Strait of Hormuz pansi paja sikuti pamene pachapo ndi pamafuta okhayayi pansi paja palinso makebo a internet 30% ya makebo a internet adusa pamene paja. Yes, internet yomweyi kuyambira bank transactions kuti mutumize ndalama zili nganthawi pakhala ma delays slow internet akangokhala kuti muna adula kama na bomba pasipo makebo amenewo ali panopata kuti akuona kuti ali pa risk kwambiri ali pa chiopsezo, right? Ndakuona kuti mukafika popa kwambiri tingodulapo zimenezi ndowani YouTube izakhala very slow, WhatsApp chani zinthu zambiri internet zasokonekera tikuona kuti 30% iro 30% musalanga ndoche pamene pa Strait of Hormuz pamadusa mafuta 20% yokha basi 20% ya dziko lonse lapasi kwa mukuona mafuta amene akuvutika, right? So mapesenti musachepesa yayi so pamene ngati 30 ngati pali 30% kuzangoti aunongane papo ndoti zimatenga miyezi zinachitikako nthawi nake. So anyway nthawi nake even Russia inkaupseza ndithu kupanga zomwezo kumakebo inaso kumano UK inapita kapanga monitor kapanga check bwinobwino kuti zimeze zichitike. Kana Russia nangora it's fine student hour city dula zimenezo, right? Komano ndizoti zili ndi ma effects oyipa kwambiri kuti zimene zichitike. So why Iran itha kupanga zimenezi choyambirira remember kwano zoti internet ku Iran amaipanga not ban mena manila mucho kuti ban, no, not ban mena manila internet ai ban internet makhairiba koma amaipanga restrict, right? So meaning kwano kuti Facebook ija sunga malowe pokaba upange download ina VPN, okay? Zinthu zambiri umayuza ma VPN umayuza ma apps ena ake kuti akhangata apangani nokho samangoyisenga limene kungopanga yayi. So izozo ndi zimene zimachitika kwambiri ku Iran and internet ja makamakaso ma Americans imene akumagwisa ntchito kumapanga kumaphera anthu ma Israeli ina GPS ija, right? So amaipanga restriction ndithu kuti awasamagwisa ntchito powaphera anthu. So akamati yayi tapanga internet ene kumeneko tapanga internet kuyaniko kana yosiro bakhaudi chifukwa cha anthu they don't care samasamaza anthu akuyana kuti akutani anakhaudi wa kusamaza anthu akuyana bwesa kuphulisa zipatala yayi bwesa kuphulisa ma civilians bwesa kuphulisa ma school koma nyuma masamala internet yotatsegwa amene koko asegule internet agwise ntchito azikaphera anthu. I know BS, and I know propaganda. I know what it looks like. I know your country is professional at that. You guys are pros. I'm sure you know BS because that's your job. Well, you've blacked out the internet in your country. You don't allow media to report on anything, and you're going to sit here and tell me that you're assassinating people using the internet. You use the internet to assassinate people. So we have the internet for people inside Iran, for Iranian apps, Iranian websites. But since your government, your regime, which is working with the Israeli regime to kill Iranian people, what percentage of the people